Oke teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Wah, kali ini teman-teman, kakak sudah merakit jalur kereta apinya. Wow, terlihat di sini teman-teman, ada kereta api lagi parkiran. Wow, dan di sini teman-teman ada kereta api GMD di jalur kereta api. Wow, setelah kakak merakit jalur kereta api ini adik-adik, wow, kakak langsung merekamnya. Kakak di sini akan menunjukkan kepada adik-adik mainan apa saja yang ada di sini adik-adik. Wow, ini mainan baru kakak. Terlihat jalur kereta api dan mainan terbaru kakak. Wow, di sini teman-teman ada superhero-nya. Wow, dan di sini ada Batman-nya. Wadidaw, mantul, mantap betul. Dan di sini ada Ultraman-nya. Wow. Dan di sini ada 2 Kamen Rider. Wow, ini mainan baru kakak. Ini mainan Kamen Rider. Siap membela kebenaran. Wow. Dan di sini ada Spiderman. Wow. Adik-adik pasti kenal sama Spiderman. Dan di belakangnya ada kereta api Thomas. Wadidaw. Kereta api Thomasnya bersama teman-temannya. Wow. Dan di sini ada truk LPG. Truk LPG yang mengangkat gas yang selalu kita gunakan teman-teman. Dan di sini ada truk kargo. Wow, truk kargo ini mainan baru kakak. Dia truk kargo fungsinya untuk mengantar barang teman-teman. Wow. Dan di sini ada truk kren. Wow, keren. Dan di sini ada truk angkat pasir. Dan di sebelahnya ada truk Pertamina adik-adik. Wow, keren bener, mantul, mantap betul. Dan terlihat di sini ada truk molen yang biasa buat ngecor. Dan di sini ada truk angkat beku. Wow. Di sini ada truk angkat doser. Mantul. Dan kakak akan menunjukkan di sini ada Cityland, bus Cityland adik-adik. Wow, banyak sekali warna-warni bus Citylandnya. Wow, keren bener. Bener-bener keren. Oke adik-adik, inilah jalur kereta api kakak yang sudah kakak rakit adik-adik. Nanti kakak akan mencoba memainkan kereta apinya. Sebelum lanjut adik-adik, kita lihat di sini ada helikopter adik-adik. Wow, helikopternya mantul, mantap betul. Dan di sini adik-adik ada juga jalur kereta api beserta dengan banyak mainan terbarunya. Wadidaw, mantul, mantap betul. Di sini ada truk angkat beku juga adik-adik. Wow. Dan di sini ada powerful. Truk angkat beku. Dan di sini ada menaranya adik-adik. Wow, tinggi bener menaranya. Menaranya kakak buat dari blok tadi. Wow. Di sini ada hewan jerapahnya. Dan di sini ada unta. Wow. Dan di sebelahnya ada kuda adik-adik. Dan di situ ada rusa. Wow, hewannya bener-bener keren. Dan ada Ultraman di sana. Inilah jalur kereta api kakak yang melingkar. Wow, jalur kereta api terbaru kakak yang sudah kakak rakit. Oke adik-adik, terlihat banyak sekali mainannya. Wow. Dan di sini ada parkiran kereta api GMD FX 06237-nya adik-adik. Wow, terlihat kereta api keren. Di sini ada kereta api uap. Wow, mantul, mantap betul adik-adik. Wow. Setelah kakak merakit jalur kereta apinya dan menunjukkan mainan-mainan terbaru kakak, kakak akan mencoba bermain kereta apinya. Wow. Jadi kali ini kakak akan mencoba bermain kereta apinya adik-adik. Oke, kakak akan melanjutkan bermain kereta api. 1, 2, dan 3. Wow, sudah berjalan teman-teman. Wow,
Kereta apinya sudah berjalan di jalur kereta api. Yang di tengah banyak kali mainan truk-truknya. Ada robot Kamen Rider. Banyak bener mainannya. Wadidaw, mantul, mantap betul. Oke adik-adik, tetap jaga kesehatan, selalu patuh kepada perintah kedua orang tua agar menjadi anak yang soleha. Oke adik-adik, semoga video ini bermanfaat buat adik-adik. Selalu jaga kesehatan dan jadilah anak yang pintar. Oke adik-adik, sampai di sini dulu video terbaru kakak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woohoo!